Temast saab Eesti esimene niinimetatud suitsiiditurist. Mina tahan minna Šveitsi Dignitasse assisteeritud suitsiidile. 47-aastane neljalapse ema Virumaalt, kes põeb pöördumatud haigust, sai loa sooritada abistatud enesetapp. Ehk siis need jõulud aastavahetus jäävad sulle viimaseks? Jah. Mis meeleheitliku sammuni viis, kuidas kadalipp käis ja mida me sellest kõigest õpime, räägime kolmapäeval kell 20.05.